Les Tuamotu, Kuraura. Tō te Tuamotu, Kuraura. Les Gambier et Nakoto. Tō te pae Maʻareva mā te Nakoto. Les Australes, Iaora. Tō te Tuhaʻa Pae, Iaora. Les Marquises, Kaohanui. Tō Matuita mā, Kaohanui. Les îles du Vent et sous le Vent, Iaorana. Tō te pae Niʻa nei, e tō te pae Raromataʻi, Iaorana. Quelle joie. Auē e ʻoaʻoa. Quelle joie de pouvoir communiquer avec vous. I te paraparauraʻa e ʻo ʻoutou. À travers les moyens modernes que nous avons. Nā roto i te mau rāveʻa o teie mahana e vai nei. Gloire à Dieu pour cela. Faʻahanahanahia te Atua nō teie mau rāveʻa. Le message que j'aimerais partager avec vous. Te parau tāʻu hinaʻaro e ʻōpere atu e ʻo ʻoutou. A pour titre. Teie tōna tumu parau. Covid-19. Covid-19. Versus un Covid-19. E terā hōʻē Covid-19. Ou si vous voulez, Covid-19 contre un Covid-19. ʻAore rā, e parau ia tātou ē Covid-19, e tito nei e te hōʻē Covid-19. Si vous avez votre Bible, mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria. Je vous invite à l'ouvrir dans la Genèse. Tē hinaʻaro nei au i te tāparu ia ʻoutou i ʻiriti mai i roto i te Tenete. Nous allons faire un saut dans la Genèse. E hoʻi mai tātou i roto i te puta Tenete. La Bible Te Pīpīria. nous révèle que Dieu créa les cieux et la terre. Tē faʻaʻite mai nei ia tātou ē ʻua poiete te Atua i te raʻi e te fenua. Les animaux. Te mau ʻanimara atoʻa. Les oiseaux. Te mau manu atoʻa. Les poissons. Te mau iʻa. La nature. Te natura. L'homme. Te taʻata. Et dans Genèse chapitre 2, I roto i te Tenete i te pene 10. Le verset 19, i te ʻīrava 19. Il est dit ceci. Teie te pāpaʻihia. L'Éternel Dieu forma de la terre tous les animaux des champs. ʻUa hāmani hoʻi te Atua ra ʻo Iehova i te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua nei. Et tous les oiseaux du ciel. E te mau manu atoʻa o te reva. Et il les fait venir devant l'homme. E ʻua arataʻi mai rātou i mua i te taʻata. Pour voir comment il les appellerait. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia maʻiri atu i te iʻoa ia rātou. Et afin que tout être vivant portât le nom que lui donnerait l'homme. E ʻia nehenehe te mau ʻanimara atoʻa ʻia amo i te iʻoa tā te taʻata e hōroʻa atu. Toute chose. Te mau mea atoʻa. Dans le monde a plus ou moins un nom. I roto i teie nei ao, e iʻoa tōna. Les animaux de la terre. Te mau ʻanimara o te fenua. Les oiseaux du ciel. Te mau manu o te raʻi. Les poissons. Te mau iʻa. Les étoiles. Te mau fetiʻa. La nourriture que nous consommons. Te māʻa tā tātou e ʻamu nei. Les choses créées par l'homme ont tous des noms, n'est-ce pas ? Te mau mea atoʻa tei hāmanihia e te taʻata e iʻoa anaʻe tō rātou, e ʻere ānei? Toutes choses ont été nommées par l'homme. Te mau mea atoʻa ʻua hōroʻahia, ʻua maʻirihia te iʻoa e te taʻata. Même les maladies Tae noa atu i te parau o te maʻi. ont des noms. E iʻoa atoʻa tō rātou. Parfois, il est difficile de s'y retrouver entre toutes ces appellations médicales. Te tahi mau taime, mea fifi riʻi ʻia ʻite tātou i te auraʻa o te mau iʻoa o tei maʻirihia e te mau taote. Aujourd'hui, Teie mahana. Vous allumez votre poste de télévision. ʻIa faʻaʻama tātou i tā tātou mau ʻāfata teata. Coronavirus. Coronavirus. Vous allumez votre poste de radio. ʻIa faʻaʻama tātou i tā tātou rātio. Coronavirus. Coronavirus. Vous vous connectez sur les réseaux sociaux. ʻIa nati ʻoutou i te rāveʻa o te natirara. Coronavirus. Coronavirus. Ou Covid-19. ʻAore rā Covid-19. Covid-19 par-ci, Covid-19 par-là. Covid-19 nā ʻō nei, Covid-19 nā ʻō mai. En fait, ʻIte mai tātou. Selon les dires, ʻIa au te mau parau. Lorsqu'on évoque le Covid-19, ʻIa faʻahitihia te parau nō te Covid-19. Il ne s'agit pas du coronavirus apparu sur un marché de Chine, de Wuhan. E ʻere te reira mai roto mai te coronavirus ʻo tei ʻitehia i teie tuhaʻa nō te ʻoire nō Wuhan. Mais de la maladie qui provoque depuis décembre dernier. ʻO te maʻi rā tāna e faʻatupu mai, mai te ʻāvaʻe Tītema i topa aʻe nei. Cette maladie qui est responsable de près de 70 000 morts dans le monde. Teie maʻi ʻo te haʻapohe e 70,000 mau taʻata i roto i teie nei ao. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. L'appellation Covid-19 Teie maʻiriraʻa iʻoa Covid-19. Est en fait un assemblage d'abréviations. E haʻaputuraʻa nō te tahi mau parau ʻo tei haʻapotohia. Co renvoie à corona, Te co, ʻoia hoʻi corona. Qui signifie couronne en latin. ʻOia hoʻi e parauhia te hei upoʻo, i roto i te reo Latino. Vi à virus. Te vi i te parau tirotiro, virus. Le D à disease. E te D i te parau disease. Qui veut dire maladie en français. E te auraʻa o te maʻi i roto i te reo Farāni. Quant au 19, E i te nūmera 19. Il correspond à l'année d'apparition du virus, 2019. I te matahiti ia i fā mai ai teie maʻi, 2019. Le Covid-19, Te Covid-19. C'est le nom de ce virus qui ravage le monde depuis quelque temps. ʻO te iʻoa o teie tirotiro e parare nei nā roto i teie nei ao, ʻaita i maoro roa aʻenei. Aujourd'hui, Teie mahana. Aux yeux de l'homme, I te hiʻoraʻa a te taʻata. Le seul moyen pour éviter la transmission de ce Covid-19, Te rāveʻa hōʻē noa ʻia ʻore teie maʻi ʻia parare te Covid-19. C'est de rester confiné chez soi. I te faʻaearaʻa i roto i tō tātou iho. Et d'appliquer les consignes sanitaires. E i te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te mau arataʻi nō te parau o te maʻi. Savez-vous ʻUa ʻite ānei ʻoutou? Que ces instructions sanitaires Te mau faʻaueraʻa. Existaient déjà dans la parole de Dieu? I vai na i roto i te parau a te Atua. Dans Lévitique chapitre 11, Levitito i te pene 11. Chapitre 12, 12. Chapitre 13, 13. Et bien d'autres passages encore. E tē vai ra te tahi mau pene. Mais à l'heure actuelle, Teie mahana. Il y a un lien fort Tē vai ra te hōʻē ʻatiraʻa pūai. Entre le Covid-19 I roto i te Covid-19. Et le 1 Covid-19. E te hōʻē Covid-19. Il y a une connexion entre le Covid-19, Tē vai ra te hōʻē natiraʻa i roto i te Covid-19. Le virus, ʻOia hoʻi teie tirotiro. Et le 1 Covid-19, E te hōʻē Covid-19. Un passage dans la Bible. Te hōʻē ʻīrava i roto i te Bībiri. Vous me suivez ? Tē peʻe mai ra ʻoutou? Alors, si vous avez votre Bible, I te peu ē tē tāpeʻa noa ra ʻoutou i tā ʻoutou Bībiri. Ouvrez-la dans 1 Covid-19. Tātara ʻoutou i roto i te hōʻē Covid-19. Le 1, Te hōʻē. C'est le 1. Te hōʻē ia. Le co Te co. Renvoie à Corinthiens. Faʻahoʻi ia tātou i te Torinetia. Le vi, V1. Terā vi, te V, te I. Cela fait 6 en chiffre romain, donc chapitre 6. Te nūmera 6, ʻoia hoʻi i roto i te taiʻoraʻa, te pāpaʻiraʻa Roma, e pene 6. Le 19, c'est le verset 19. E te 19, ʻīrava 19. Le tout, ʻIa pūhouhia. C'est 1 Corinthiens 6, 19. Torinetia 1, pene 6, ʻīrava 19. Vous êtes à la page ? ʻUa ʻiriti mai ʻoutou i te ʻapi? Nous lisons ensemble. Tē taiʻo ʻāmui nei tātou. Ne savez-vous pas ʻAita ānei ʻoutou i ʻite? Que votre corps est le temple du Saint-Esprit E tino tō ʻoutou nō te Vārua o te Atua. Qui est en vous, Tei roto ia ʻoutou na. Que vous avez reçu de Dieu, Tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra. Et que vous, vous n'appartenez point à vous-même ? E ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho. Frères et sœurs, E hoa here mā, mau taeaʻe, mau tuahine. À qui appartenons-nous ? Nō vai tātou? Au Covid-19 Nō te Covid-19? Ou au Saint-Esprit ? ʻAore rā nō te Vārua mana o te Atua. Ce n'est pas ce virus qui doit nous hanter jour et nuit. E ʻere nā teie tirotiro e haʻafifi tō tātou feruriraʻa i te pō e te ao. Ce n'est pas à lui à venir envahir notre esprit, notre vie, E ʻere nāna e haʻamau e haʻafifi tō tātou feruriraʻa e tō tātou oraraʻa. Notre corps, Tō tātou tino. Et entrer dans nos cellules. E tomo mai i roto i te mau tuhaʻa o te tino. C'est au Saint-Esprit. Nā te Vārua rā o te Atua. Prenons un exemple. Rave mai tātou i te hōʻē hiʻoraʻa. Je suis confiné, vous l'êtes également. Faʻaea vau i tōʻu ʻutuāfare, faʻaea atoʻa ʻoutou i ʻoutou. Chez vous. I roto i tō ʻoutou fare. Dans votre maison. I roto i tō ʻoutou fare. Vous êtes propriétaire de votre maison. ʻO ʻoutou te fatu o tō ʻoutou fare. Que faites-vous en journée ? E aha tā ʻoutou ʻohipa e rave nei i te mahana hōʻē? Eh bien, vous faites tout pour l'entretenir. Tē rave ra ʻoutou i te mau ʻohipa e au ʻia ʻatuʻatu i tō ʻoutou fare. Vous faites le ménage. Tē tāmā ra ʻoutou i te fare. Vous enlevez la poussière. Tē ʻiriti ra ʻoutou i te mau reporepo. Vous mettez les choses à leur place. Tē pānoho ra ʻoutou i te vāhi e au. Et quand vous vous couchez la nuit, E ʻia taʻoto ʻoutou i te pō. Vous vous assurez que toutes les portes et fenêtres sont bien fermées. E ara ʻoutou ē ʻua tāmauhia te mau ʻūputa atoʻa. De peur que quelqu'un d'autre entre. ʻIa ʻore te hōʻē taʻata ʻē ʻia tomo mai. Vous menace. E haere mai haʻafifi ʻoutou. Vous vole quelque chose de précieux. E haere mai e ʻeiā te hōʻē taoʻa o tei auhia e ʻoutou. Chers amis, Hoa here mā. Nous qui sommes en Christ, Tātou e pārahi nei i roto i te Mesia. Si l'Esprit de Dieu habite vraiment en nous, Mai te peu ē tē pārahi mau ra te Vārua o te Atua i roto ia tātou. Chez nous, I roto ia tātou. De quoi avons-nous peur ? ʻO vai tā tātou e mataʻu nei? Si Dieu est vraiment le propriétaire de votre vie, Mai te peu ē ʻo te Atua te fatu o tō ʻoutou ora, de votre corps, tō ʻoutou tino, alors de quoi avons-nous peur des voleurs ? E aha tā tātou e mataʻu nei i te ʻeiā? Voyez-vous, ʻIte mai tātou. N'éteignez pas l'esprit qui est en vous. ʻEiaha e tūpohe i te Vārua e vai ra i roto ia ʻoutou. Ne vous opposez pas à lui. ʻEiaha e pātoʻi iāna. En devenant propriétaire de votre vie. I te ʻia riro mai ʻoia ei fatu nō tō ʻoutou ora. Si vous devenez propriétaire de votre corps, Mai te peu ē ʻo ʻoutou iho te fatu o tō ʻoutou tino. De votre esprit, Tō ʻoutou feruriraʻa. Alors oui, ʻOia mau. Tu auras peur continuellement. E tāmau noa ʻoe i te ora i roto i te mataʻu. Mais laissez l'Esprit Saint Vaiiho rā i te Vārua mana o te Atua. Être le propriétaire de votre corps, ʻIa riro ʻoia ei fatu nō tō ʻoutou tino. Le maître de votre vie, E fatu nō tō ʻoutou ora. De votre maison. E fatu nō tō ʻoutou fare. Alors, I reira. Vous n'aurez plus rien à craindre du Covid-19. ʻEita ʻoutou e mataʻu faʻahou i te Covid-19. Si vraiment le Saint-Esprit demeure en nous, Mai te peu ē tē pārahi mai ra te Vārua o te Atua i roto ia tātou. Au nom de Jésus, il nous protégera du Covid-19. I roto i te iʻoa o Ietu Metia e pāruru ʻoia ia tātou i te maʻi Covid-19. Une autre petite pensée. Te tahi atu ā manaʻo iti. Notre corps est le temple du Saint-Esprit. E hiero te tino tā tātou nō te Vārua Maitaʻi i tō tātou tino. Chers amis, Hoa here mā. Il nous faut changer notre style de vie. E au ia tātou ʻia taui i te faʻanahoraʻa o tō tātou oraraʻa. La manière dont nous consommons jour après jour. Te faʻanahoraʻa tā tātou e rave nei, e ʻamu nei i te mau mahana atoʻa. La façon dont nous gérons notre corps. Te faʻanahoraʻa tā tātou e tiʻaʻau nei i tō tātou tino. Notre santé dépend de ce que nous mangeons. Te ea, te tino maitaʻi, e au tōna, i niʻa i te parau o te tino, faʻaauhia i te mea tā tātou e ʻamu nei. Ce que nous buvons. Tā tātou e inu nei. De tout ce qui entre dans notre corps. Te mau mea atoʻa e tomo mai nei i roto i tō tātou tino. Rappelez-vous, Haʻamanaʻo na ʻoutou. Nous sommes ce que nous mangeons. Tā tātou e ʻamu nei, tō tātou ia huru. Notre corps Tō tātou tino. Est le temple du Saint-Esprit. E hiero nō te Vārua o te Atua. Et non pas gris. E ʻere rā nō te fāriʻi pehu. Le Saint-Esprit habite en nous. Tē pārahi mai ra te Vārua o te Atua i roto ia tātou. Il demeure en nous. Tē pārahi mai ra i roto ia tātou. Il réside en nous. Tē faʻaea ra i roto ia tātou. Car notre corps est le temple du Saint-Esprit. Nō te mea e hiero tō tātou tino nō te Vārua o te Atua. Consommons sainement. E ʻamu ā tātou i te mea e au ʻia ʻamu. Mangeons moins que d'habitude. Faʻaiti tā tātou ʻamuraʻa. Faisons un effort. Faʻaitoito anaʻe. De se priver de toutes ces choses qui ruinent notre santé. I te faʻaʻereraʻa i te mau mea atoʻa e faʻaʻino nei i tō tātou tino maitaʻi. Notre bien-être. I te oraraʻa maitaʻi. Appliquons les principes sanitaires. Haʻapaʻo anaʻe i te mau arataʻiraʻa o te parau o te oraraʻa maitaʻi. Wow. Hā. Je pense que ce confinement Tē tiʻaturi nei au i teie pārahiraʻa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Sera une dure épreuve, n'est-ce pas ? E ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, e ʻere ānei. Prendre une résolution de changer notre style de vie. I te faʻaotiraʻa ʻia taui i tō tātou oraraʻa. Et c'est possible. Nehenehe. Bien sûr que c'est possible avec l'aide de Dieu. ʻOia e nehenehe nā roto i te tauturu a te Atua. La Polynésie aura moins de diabétiques. E iti mai ā te maʻi diabète i Pōrīnetia nei. De goutteux. E i teie maʻi goutte. Et toutes ces maladies qui nous menacent au quotidien. E te mau maʻi e atutu nei i te mau mahana atoʻa. Nous aurons moins de carnets rouges. E iti mai ā teie carnet ʻute tā tātou. La CPS sera moins endettée, vous ne trouvez pas ? E iti mai ā te mau haʻamāuʻaraʻa a te CPS. Vaut mieux prévenir que guérir. Mea au aʻe ʻia faʻaʻite i te faʻaora. Avec Dieu, tout est possible. I te peu ē tē vai ra te Atua, e tupu te mau mea atoʻa. Pour terminer, Faʻaotiraʻa. Lisons le verset 20. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 20. Car vous avez été rachetés à un grand prix. ʻUa tauihia hoʻi ʻoutou i te taui. Glorifions donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit. E teie nei, haʻamaitaʻi i te Atua i tō ʻoutou tino, i tō ʻoutou vārua. Qui appartiennent à Dieu. Nō te Atua ïa te reira. Mes frères et sœurs, Mau taeaʻe, mau tuahine. Vous avez été rachetés à un grand prix. ʻUa hoʻohia ʻoutou i te hoʻo rahi. Le sang innocent de Jésus. Te toto hara ʻore o Ietu. Versé au Calvaire pour sauver le monde. Tei tahe i Kalivari nō te faʻaora i teie nei ao. Aujourd'hui, Teie mahana. C'est le moment ʻO te taime maitaʻi. De donner les clés de votre vie au Seigneur. I te hōroʻa i te tāviri o tō ʻoutou oraraʻa i te Fatu. Et vous verrez que vous marcherez dans l'espérance. E ʻite ʻoutou i te reira taime tē haere ra ʻoutou i roto i te tiʻaturiraʻa. La sécurité et la paix. I te pārururaʻa, i te hau. Malgré la crise. Noa atu te mau fifi. Le monde tremble. Tē ʻāueue nei te. Mais vous glorifiez Dieu dans votre corps et dans votre esprit. ʻĀreʻa ʻoutou, faʻahanahana i te Atua i roto i tō ʻoutou tino, i roto i tō ʻoutou feruri. N'ayez pas peur du lendemain. ʻEiaha e mataʻu i te parau nō ananahi. Car le lendemain est dans sa main. Te parau nō ananahi tei roto i tōna rima. Le Covid-19. Te Covid-19. Pourquoi avoir peur ? E aha te tumu e mataʻu ai i te reira? Le un Covid-19 me rassure. Te hōʻē Covid-19, tauturu mai ra iāʻu. Dieu est maître de mon corps. Te Atua te Fatu o tōʻu tino. Dieu est maître de ma vie. Te Atua te Fatu o tōʻu ora. Oui, j'ai placé ma confiance en lui. ʻOia mau, ʻua tuʻu au i tōʻu tiʻaturiraʻa i roto iāna. Je sais en qui je crois. ʻUa ʻite au ʻo vai tāʻu i tiʻaturi. Que le Seigneur vous bénisse. ʻIa rahi te aroha. Toi qui es présent dans les lieux célestes, dans ta splendeur, tout l'univers t'appelle. Tu es notre Créateur. Ô Père céleste, comment te dire merci ? Toutes les fois que tu nous as bénis. Majesté, maître de ce monde, ton amour est infini, éternel. Rends-nous, Seigneur, tel que nous sommes, illumine nos cœurs, transforme-nous, Seigneur. Perdus dans ce monde rempli de désespoir, notre vie sur terre n'est que dérisoire. Remplis-nous de ta lumière, que ton Saint-Esprit nous fût